Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung Basataro arong amekar Samuel Terang lapen Merina Lekthepi atum asopi aphan se kechelangji aphan kesung thektik angbongsi do. Lasi kesodet apo lapen apei atum pen ning kimi abangphu KAAC CEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Karbi Anglong angkang kethe kiding atum along kesung pen nangpajoktha pusi mekkri buphrup pen kerap kachohang. Kesodet abongso Rumoni Terangpi non amat ke Dolamara Malasi aparivar ahemsi do lapen labangso oso keso kacholong pining pen anke ningkan 4 anbak dopo pusi apo lapen apei atum pen nangpachinidun. Hemtun isi ta oso sopiklo puke chinilo. Puvoiphit sitame khidat kave ajoksi se chelang thekthedetlo. Lasi a-oso keso aboron prekdak keso langdun paprap pre pute kejokji aphan sungpik angbongsi dolo. Lasi ning kimi pen kerapji aphan account holder name Samuel Terang, account number 7449010036802, IFSC code PUNBORRBAGB, bank name Assam Gramin Vikash Bank, lapen QR code sitame piponlo. Lasi ning kimi atum prapjin pen kerap pali iktha. News Desk Report, P News 7. Amen ke Merina Lekthepi. Neli sopi amen ke Rumoni Terangpi. Laso keso ke penang ningkan 4 ni dolo keso ke. Nelitum ke nahok kachelang thekthedetlo keduk ajoine amatsi nahok kachelang thekthe lapusi kardom dun pensi pu cherap bomsi. Doctor ahin abang chelang dam thekthedetlo. Nonsi ako bat thu bom jalo lapok abang ke. Kedamtang la-an apor abang ke. Lason la-an the rere apok abang he. Non abangsi apok abang ke the thu bom jalo, athan bahari si apok the tam jalo. Nelitum neli ning hang abang ke kimi paprap aphansi ning hanglo, akhelo chepon thekthedet si akhelo si cheponji pu jalo tame nelitum tangka poisa avedet amatsi khidat avedet amatsi chepon thekthe si lapusi duli naren vet. Neli nelitum aphan madu ta avepin la. Arleng kethe atum pen ta akerap avepin la nonpu ta. Nai chechini damdedetlo, apok lason ephar si bahari athan si dotan arvi asai na he. Anke kedamtang avar lapu athan asap o ke lason apok athan pusi Karbi atum kechelang ro apok pangthok tu. Lason setame chelang bomlo setame apok athan kalidet amatsi me ponpedetlo. Ke non abang keso adian abang chipu thekthedetlo. Tum neli ning hang abang ke laso se kachelangji aphan la kethe keding atum ta nangrapdun te, nangrapdun vektha pusi neli ahin pen choningrilo. Neli men Samuel Terang, neli kedo Tarapung Basataro aso. Anke lapu ke neli sopilo, Rumoni Terangpi apu neli hem asorlo, Merina Lekthepi ha lapu neli pinilo, Bina Ingtipi. Tarapung hai, neli la, ne Lower Upper. Nangli osomar abang anlo? Neli osomar abang thom, la abang dak vamlo, akleng abang ke dak aphi themsi dodunlo, ke aki bisi pinso. Laso to Thangta ave neli along ke. Neli klembom non thang akam ta klemklelo neli abang ke lapu. Neli lapu kachongdat anvetlo. Thang asai ta klemde. La kachongdat. Neli kelanglo, neli choningri kangtung abang ke neli pu nelitum Nilip. Hala sir Pobitro Rongpi aphan ta neli yamne song pulo ho. Choningri ingtung nang laso keso chelang aphan nangrap vek tu, nangrap vektha pusi alangliphan ta choningri ingtung. Ko lapen CM sir aphan ta choningri ingtung nang laso keso nangrap vektha. Ko lapen te alangliphan ta mane palilo, alam palilo te nangrap vekji pu ne ningthelo CM sir aphan ta.